Evet arkadaşlar, biz şimdi bizim uygulamamızdaki statik metinleri de dillere göre değiştirelim. Burada ben klasör oluşturacağım. Language isminde n.json ve tr.json isminde. Bu klasörümü de çoğul yapayım. Ve benim iki tane diğer alakalı JSON dosyam var. Ben burada bir JSON dosyasını açayım ve burada benim ortak özelliğim olacak. İki dosyada da key'imiz hepsinde ortak olacak. Mesela şurada bizim geçmişte mi? Ben buradaki key'im burada da lock olacak. Burada da imgece karşılığında da lock olacak. Sonra burada da geçmiş yapacağım ben bunları. Ve ben bu mantıkta buradaki dilleri buraya ekliyorum arkadaşlar şimdi. Evet arkadaşlar, ben burada diğer Türkçenin de İngilizcenin de karşılıklarını ekledim. Ve şimdi Utils klasörüne gelip burada export const set language diye bir fonksiyon oluşturacağım ve ben burada ilk önce get from local storage'dan preferred language'i almak istiyorum. Ve sonrasında da set language'i script'e gelip burada import ettim ve şurada ben her değiştirdiğim zaman set language'i de çağırmak istiyorum. Konsola gireyim. Burada değiştirelim. Fonksiyonumuz set language. Ha, çünkü set static text language diyeyim. Yukarıda da ismini değiştirdim. Şimdi tekrardan deneyeyim. Değişti. Burada en ve tr'ye geldi. Şimdi ben burada bir istek göndereceğim. Async yapayım. Yani şuradaki language dosyalarımı okuyacağım. Şurada ben bunu bir değişken atayım. Const language dedim. Ve bir de const response evet ve bir fetch isteği göndereceğim. Buradan ben cursor yukarı çıktım. Language'e girdim. Burasında backtick yapayım. Ve şurada language JSON dosyamız olacak. Sonra const data. Bunu JSON formatında yazdıralım. Buraya tekrardan geldim. Ve değiştirelim. Burada languages. Şurada dosyanın yolunu yine aynı dizine getirdim. Bu sefer biz buradan JSON dosyamızı okuduk. Şimdi bizim ikinci adımda yapacağımız şey şu olacak. Ben burada index.html'ime geleceğim ve element'lerimi, yani x'lerini değiştirmek istediğim element'lere bir attribute vereceğim. Sonra o attribute'leri bulacağım. Burada ve bu attribute'lerin değeri de bizim JSON dosyamızdaki key'lerle eşleşecek. Burada mesela burası, burada bir şey olmayacak, burada olacak. Data language diyelim ve buraya log dedim. Sonra data language, buraya da favoriler. Ama burada bir key dediğimiz için ilk key'imiz küçük. Şöyle log favorites, sonra data language change language ve change
Language imajak şuraya geldim ve burada da team dedim. Ondan sonra şurada ben index.js'te bu datayı kapatacağım şimdi ve const text diyeceğim ve document query selector o ile ben data language attribute'üne sahip bütün elementlerimi seçeceğim. Const text'i burada yazdırdım. Sonra buraya tekrar geldim. Değiştirdi de. Burada bizim 6 tane elementimiz karşımıza geldi. Bak. Language item, language item. Ve şimdi ben burayı tekrardan kapatacağım ve buradaki datalarımızdaki yerlere ben uğraşacağım. Buraya geldim, destekleyelim. Şimdi ben sadece bunlara uğraşmak için şunu kullanabilirim. Log object is data diyeceğim. Ve bize gördüğünüz gibi bütün key'leri verdi ve bu bir error olduğu için bunu ben for each döngüsüne dönebilirim. For each key log key dedim yazdırdım. Burada hepsi karşımıza geldi ve bunlar da şu tekstteki şöyle yapacağım. Aslında buna gerek kalmadı tekstleri almamıza. Şu document query selector dedim ve query selector dedikten sonra da bir backtick ekleyeyim. Data language'i bizim key'imizle eşleşen elementleri göstereceğim. Burada bakın bunları biz bulduk ve bunları bulduktan sonra da şöyle const element dedim ve ben bunların text content'ini data altındaki key şöyle log data'nın altındaki key yazdırayım. Yani value'sunu alacağım bu sefer. Value'larını aldım. Ve bunu element text content'ine yazacağım. Ama sadece text content yapmayacağım. Title yapacağım. Element set attribute title data key. Sonra bir de area label'larda da yapacağım. Ve şimdi şöyle tekrardan geleyim. Burada bizim dilimiz İngilizce yaptım. İngilizce geldi. Bir de text content. Hangi elemanlar o? Ha şeyler eşleşmeyenler. Buradaki hepsini vermediğimiz için hata aldık. Onu da şöyle kontrol edebiliriz aslında. If element ise bunu yap. Bir de bunu ilk başta varsayan değil gelmesini istediğimiz için şurada da yazdıralım. Son seçtiğimiz. Burada Türkçe yaparsam Türkçe kalsın. Uygulamamız yenilenirse Türkçe kaldığı için Perfect English'da Türkçenin sonuçları döndü. Şimdi bir de şurada da placeholder'ımız var ve butonumuzun title'ı var. Yani set attribute place holder'da da bunu yapacağım. Şuraya gelip data language views'uma geleyim. Home view'a
Search placeholder yapacağım. Search placeholder button yapacağım. Şimdi search ama text content'ini biz değiştirmeyeceğiz. Bunu şöyle bir koşul içine direkt alırsam if index chest'te if data key eşit değilse search button dersem text content yapacağım. Search formu Türkçe'ye geçirelim. Evet, title'ımız da değişmiş oldu.